Ceisio ar gic gornel. Tuag at y cwrt 6 am y Dimu ar ben y mae'n taro'r trawst. A rywsyd neu gilydd. Mae Caerfyrddin yn clirio. Cyfleuraidd i Derwyddon Cefn ar y blaen. Mae'n beniad rydd gan Dimu. Oedd ar y trawst. A neb methu manteisio ar briwsion. Arsan. Mae da gan Rittenberg, Dimu. Lle gan Gosit. Ar ymwyl y cwrt Cosby. Gosit yn troi ar ergyd yn fflachio. Tuag at y postyn pella. A Itzi. O rhaid o rhywbeth arni. Ildio'r gic gornel. Liam Thomas yn colli allan i Pete. Gath i wrthi'r llawr. Ac bel rwan gan Cummings. Thomas ar y postyn pella. A mae di methu gan Pete. A mae'n taro braich Nathan Pete. Siawns fydd y gerdyn coch. Oes ma' yna Liam Thomas ar ergyd. A gyda 7 munud a hanner o'r 90 i weddill. Mae Derwyddon Cefn i lawr i 10. Thomas yn ebyn Jones. Dim problem o gwbl. I brif sgoriwr yr hen air. 7 munud o'r 90 yn weddill. Gol rhif 21 o'r tymor i Liam Thomas. Not a classic of a game, typical end of season encounter, but you got the 3 points in the end. Yeah, the conditions made it difficult for both teams. You know, like you said, it was hardly a classic, not full of chances. But yeah, delighted to just get the 3 points at the end that keeps us ticking over. Wel, eto, y dau dîm just yn trio gorffen y season i ffwr, ond can cymeriad ac dyna beth yn mynd i wneud y wahaniaeth ac yn ffodus ni y tîm ar ei wneud hwnna heddiw. Ia, sôn am y gamgymeriad, wedyn yn ôl at y gic o'r smotyn. Be oeddech chi fel o'r gic o'r smotyn? Mae di seithi ato, os mae'n hitio llaw, mae'n mynd am gol, meddwl falle bod yn iawn, ond yn siŵr os mae'n symud ar y bel yn trefeilio, mor gyflym mi ddario, ond dwi'n mynd i cwyno amdan hwnna. Gêm anodd iawn, a y Derwyddon Cefn yn neud y gêm yn galed i ni hefyd, ond hapus i gael y 3 pwynt. A gobeithio mewn i'r gêm nesaf gyda 20 pwynt mas o'r 4 gêm diwetha. And you're finishing the season very strongly. Yeah, look, we started the split and said, you know, we want to go win as many games as we can. I think it's all nip and tuck and very tight in the bottom 6 at the moment, so teams can beat other teams. So we wanted to finish. We want to start strongly and finish strongly. But yeah, we're picking a bit of momentum up and hopefully we can finish it off now on Friday at home.